Hello, good morning, family members, apni sob ke aru welcome kuri ase. Aji buju la khobor tu le janai di ase. Bola ase, Himachal Pradesh te landslide ahi kena gari bishi aru bus pra mili kena kuntu lui jaise. Tate pra kali rati laga hisab te 15 jun murishe eneka koi ase aru etia tak bishi manu harai kena bisari ase eneka koi ase. Aru the World Health Organizations khan pra corona laga origin, corona toh kote pra olaise, kineka olaise, itu laga sabole aru bi duibar jaina investigation kuribole karne kowa toh hoile China khan pra itu refuse kuri ase aru toh hoile ahibole nadibo aru investigation toh hoile lobole nadibo eneka koi ase. Aru India te itu bar toh hoile barish toh hoile untiming, itu season te thik itu ki ase, bijan khan thalibole la time te naha karne dhan thalia laga time toh hoile dhan hi nahoi hoile ki ki sob laga thalia laga toh hoile bishi alag kuri dishe ena koi ase. Itu toh hoile definitely climate change laga crisis pra ase eneka koi ase. Kheti kam kura manu khan pra koi ase ki tahan laga bijan thalia la toh hoile time te barish naha karne thalibole napara hoishe aru kunba toh hoile nathalia hoi jaishe koi ase itu sal toh hoile. Kheti kam kura manu khan Gujarat te aru Haryana te, Madhya Pradesh te, itu khan te pra alag alag tahan bijan thalia la toh thalibole napara laga koi ase. Aru report hisab te koa ase ki itu bar toh hoile 13th of August jakali laga hisab te monsoon session te barish ala toh 7% pra gumti ahishe eneka koi ase. Aru itu la opposite kunba laga states te toh hoile barish bishi giri ase. Bihar laga capital Patna te bi barish bishi aha karne kuntu tahan crematorium manu murishe koile cholai na phelai ena bi pani pra phora hoi jai karne tate lui jabole napare kena itu alag rasta side te pra manu mura la bi cholai ase ena koi ase aru bosti tate osor te thakya la bi phora hoi na ase eneka koi ase. Tamil Nadu laga Chief Minister MK Stalin bi kuntu 28th of August te Sonia Gandhi pra India te kuntu kuntu states te Congress pra rule kuri ase utu khan laga CMs khan tate West Bengal laga Chief Minister aru Maharashtra laga Chief Minister itu khan bi sob opposition laga hi ase. Itu karne Shiv Sena ase Maharashtra tu aru West Bengal tu tai laga hi ase, ekta alliance ase aru Sharad Pawar NCP laga chief tahan ke bi invite kura de tai bi join kura nishina ase eneka koi ase. Aru moi apni ke kali dila episode te koishe ki US khan pra toh hoile Afghanistan te halat bishi bia hua karne tai laga citizens aru tate officials age khan lobole karne 3000 itu US laga army khan toh hoile pathaishe eneka koishe. Itu piche te NATO khan North Atlantic Treaty Organizations khan pra toh hoile urgently kali rati Friday rati te meeting lobole ase eneka khobor tu paishe. Aru 21 year old ekjon ama ke itu bishi bacha pra toh hoile US te banduk tu hoile itu load kurina rakhishe ena koise, guli thakina rakhina ase, utu pra morai dishe ena koise. Tai online te eneka video call te eneka boha time te important meeting karne tai ke mari dishe ena koise guli pra. To tai eneka bichare jai jai bichare video call te tu hoile aru screen te na karne tai logote kun itu video call kuri thakishe tai pra tu hoile tai khan laga emergency laga 911 dial kurina jai kena sa tu bacha pra morai dina thakishe ena koise. Itu karne bacha khan laga osor te banduk khan guli thaki kena nahole knife khan nishina, dao khan nishina bishi hushiar kuribole important ase. Aro Defence Minister Rajnath Singh pra jakali Friday din te koi ase ki India kuntu etia self reliant nijor laga opor te alag country ke depend na kurina nijor ekla bana laga te hi kuribole koshish kuri ase aro self respecting kuri ase. Etu tu hoile 2047 te pra complete kuribo lage ena koise. Kile mane etu time te India tu independence pa tu hoile 100 saal hobole ase eneka koi ase. Aro kheti kam kura manu khan pra, Centre khan pra tinta bill bana laga opor te against kurina protest kurina aha tu etia 7 moina bi par hoina eneka hi continuously tahan etu protest kurina ahi ase. Report hisab te koa ase ki jakali Friday din te Haryana laga Ambala te etu kheti kam kura manu khan protest kura khan pra tu hoile etu dao lamba lamba thakia la tu hoile aro khuri khan thuria laga tu hoile police khan pra seize kuri lui dishe eneka, tai khan la hath te pra juji kena lui dishe eneka koi ase. Etu tu hoile tahan pra State Home Minister Anil Vij laga gari te pathor mare karne 40 to 50 farmers khan ke thuri luishe. Etu karne etu khan ke chari dibi koina tahan tu protest kuri ase. Aro aji kali etu la opor te bishi trending hoi ase. Moi apni ke ja hapta te bi koi dishe ki corona laga vaccine tu hoile duita naam alag alag mix kurina lua laga. Kotha kotha Sputnik aro Covaxin tai jun mix kurina lua tu immune system ke bi extra majbut kuri di ase. Aro etu pra tu hoile bishi effective ase. Etu karne etu lua shuru kuribole ase aro mari dibole ase eneka bishi kotha koi ase. Etu la opor te Serum Institute of India laga chairman aro managing director Cyrus Poonawalla pra jakali Friday din te koi ase ki etu hoile bishi wrong ase na ase. Etu duita COVID-19 vaccine mix kura tu etu tu hoile danger ase, etu tu hoile thik nahoi eneka koi ase. Aro Algeria te bi bishi bia pra jui olaishe, aro tate 65 manu nishina khali jui pra morai dishe. Etu piche te suspect hua laga 22 manu ke arrested kurishe eneka koi ase. Yate Algeria laga president pra koi ase ki etu kunba jui ola tu hoile bishi gorom hua karne, temperature high hua karne olaishe, hoile bi bishi bhag te tu hoile manu criminals khan pra etu jui dhali dia laga ase eneka koi ase. Aro Sena khan pra kali Friday din te notified kurina koi dia ase, etia tu hoile single use plastic ekbar use kurina phela laga tu hoile manufacture kuribole, banabole, import kuribole, aro moikhan stock kurina rakhibole, bikabole, distribute kuribole, etu khan sob tu hoile bon kuribole ase eneka koi ase. Aro particularly flask khan hoile plastic laga, plates khan, thali khan nishina alag alag earbuds khan pra bi loi kena kuntu te plastic stickers thaki ase, etu khan hoile 1st of July 2022 pra bon kuribo eneka koi ase. Aro plastic laga carry bags khan, plastic laga bag dangor dangor thake tu etu khan tu aro reuse kuribole paribole nimite tai laga thickness tu hoile mosto phale tu hoile 75 microns etu increase kuri dibo koi ase 30th of September 2021 pra. Aro 31st of December 2022 pra tu hoile 120 microns pra etu aro mosto banai dibo eneka koi ase. Aro khobor hisab te koa ase ki India te police force te maiki aro mota gender balance kura laga te sobse bhal tu Bihar te ase eneka koi ase. Tate tu hoile charta police officials majo te ekta maiki laga ase eneka koi ase. Asol tu hoile ministry khan pra koa tu hoile tinta police personnel mota thakishe koile ekta maiki thakibo lage eneka koi ase. Hoile bi India te bishi states aro union territories te 10ta police mota thakia te ekta hi maiki ase eneka koi ase. Aro moi apni ke kali koi dishe ki Pakistan te Dasu Pass koina kuntu phutishe, tate Chinese no jun mili kena morishe. Etu tu hoile Afghanistan aro India ke Pakistan pra blame kurishe. Etu tu hoile India khan pra koi ase, etu tu hoile ekdam misha ase aro international dunia sob pra jane ase Pakistan tu ki kam kuri ase eneka koi ase. Aro Turkey te koa nishina ja hafta te bishi bia pra jui ahishe aro etu piche te etu 2 din 3 din age te bishi bia pra barish ahi kena 27 manu nishina ke morai dishe ena koa ase aro 1700 manu nishina etia tak tahan nijor jaga jai kena alag te evacuated kuri dishe eneka koi ase. Aro etu la khobor tu hoile specially sports te interest thakia manu khan nimite ase. Lionel Messi tu hoile etu Barcelona chari kena Paris Saint-Germain te join kurishe. Formally tai etu 2 saal laga contract tu hoile 10th of August te pura khotom kurishe. Etia tu hoile tai utu PSG laga club hoi jaishe. Hoile bi yate tai la jersey number tu hoile 10 thakishe poila tu Barcelona te. To bishi manu para bhabishe same tate jaina bi tai etu hi thakibo koina. Report hisab te koa ase ki khud Neymar para bi tai ke offer kurishe koa ase ki apni jersey number 10 tu lubi koina. Hoile bi Messi para rejected kuri dishe ena koa ase. Tai tu hoile number 30 lobo koina luishe eneka koi ase. Hoile bi report hisab te koa ase ki tai para etu 30 number lua tu hoile tai Barcelona te first join kura time te etu thalishe ena koa ase. Etu karne tai etu ke yad kuri kena rakhi ase eneka koi ase. Hoile bi PSG khan para koa ase tahan formal request kuribo lagibo ena koa ase. Kile mane 30 aro 16, 1 etu khan tu hoile goalkeepers khan para thalia laga ase ena koa ase. Etu karne tai para 30 lobole mon ase. Etu karne tahan etu organizations kuntu tournament laga dangor thaki ase tahan ke request kuribo lagibo eneka koi ase. Aro etu hoile khobor bhal bi ase aro bia bi ase. Aro hosa para etu paribole ase na nai najane. Hoile bi PSG laga President Nasser Al Khelaifi para koi ase, tai la dream ase ena koa ase ki tinjon trio rakhibole tai laga dream ase ena koa ase. Etia tu hoile Neymar aro Lionel Messi tu hoile ekta hoi jaise, ekta club te same hoise. Aro Cristiano Ronaldo ke bi next summer te para tai lobole koshish kuri ase koina Spanish laga newspaper AS para etu PSG laga president para koise koina claim kuri ase. Aro PSG laga president para tu hoile Cristiano Ronaldo bi ani kena tahan tinjon eki logote kuri laga tu kuri dibole bhabana tu tai laga dream ase eneka koi ase. Well, hosa para etu khan tinta ekta club te hoi jaise koile football laga game tu ekdom interest na thake hoi jabo. Tai la fans khan tu bishi khushi pabo hoile bi football laga game te bishi bia hoi jabole dikhibole pari ase. Aro Jharkhand te tu hoile 100 para bishi manu para tu hoile fake laga, misha mishi laga disability laga certificate banai kena government khan para kuntu thing hat bia khan nimite hodai moina 1000 1000 de utu laga tu khai thaki kena ase ena koise. To ekta particular kotha kotha ekta block area na hoile ekta bosti phale para tu hoile tate tu hoile bishi manu thakishe ena koise. To bishi increase hoina karne Tahan pra jana etu sa tu hoile misha mishi di na thakishe eneka koi ase. Etu nishina moikhan phale bi bishi khobor ki huni thake, manu thik pabole manu ke napai kena etu manu khan pra hi bhal thake manu pra hi guri na khai dia laga alag manu la naam de pra kile bi ena nakuribo lage. Etu ekdam pap la kam ase. To aji buju la khobor imana thaishe. Apni khan video tu khushi paishe aru important lagi ase koile apni la friends aru family khan logote bi share kuri dibi. Moi la kam khushi paile like kuri dibi aru notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss nakurina sabole karne. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.